Va. Homa awa. Yanî hema za uca. Emir ala çimo serike zerku mi bacê ba. Perişik ya, uca ma ra. Ya wala karin gurî çinîyo. Karin gurî çinîyo, te pîzê xo kên mir. Ewo. Kooperatif yanî ter kîyê çar ponc hem monge de ci. Yanî eg yardımlaşma olsa, wa hîn in geri ödemin ma ra nîyêr. Yanî dewic feqîr, dewic qayîl millet, devletê ma cir yardım bikir. Eg yardım si, madem ki yardımlaşma olsa, wa in geri ödemin nîyêr. Mesela her yo çar hem heywan de ci, her kîyê 40-50 milyar ko bîn dên ra. Yanî eg ma qayîl ey hîn ma ra nîyêr, eg ey ma ra nîyêr se, wele ma rê yardım gird ko. Ya, yalnız ey ma ra bîyêr se, yardım tuwe ma rê niko, yanî ma eşt bîn dên, çar hem mongê kuma yo merda, kuma yo, yanî bîya seqet, kuma yo bîya astorin. Yanî heywan karî çinî yo. Wa hîn devletê ma ez binê, ona göre wa o yardım hîn ma ra, wa peru ma ra nîyo. Îke wisar, îke çare zaf. Yanî îke boyuncu nuncu ti tiberek se, yi zaten xo rûnîyen xo. Çaren ben mird, ben xurt. O raco ma binê zuarlix oncen û ma gurî la îna ver yen di bo îna kêber çîyen, xele çîyes. Her kes gun ver gayonun xo d vinir. Yanî gun Ene çew, heywan çew, cê çew nişî. Hala bên ti xo r dî û ma lewe. Yo heywanê ma ame ver kêber yê. Yanî kêber iz nişî. Eg bişîn kêber zî mera ma tîya ra bidarên û bişî. Û ma oca penî cirya ma ra ma xo r qal iz niker, raco ma têşûn ma win ma yo xebera pîs çew ra nivaz. Kêbera. Wext vor dedik ma îke mesela vaştî bo tê vînên, vaştî bên derg ma çînên. O ma bên kên merakon çî ma depolamîş kên. Şima çiqi di vûn depolamîş çî kên. O zimistûnê zerre de axo re ma kên wirdi dûn ci. Ma yem cên, ma cew cên. Yanî en qede, yanî ê zerre o zimistûn heywan teber nîno. Vor id ma rê reşên xebitên ma, genelde ma ê dew id. Yanî en genc ma umnûn şîn xebitîyên. Yanî çalışma şeyi zaf ê umnûn est. Zimistûn her ca ben serd, mera ti şêr teber, rê rê ma şîn, rê îşçî vecti ma şîn. O ma zaf ê zê dew id ma onên heywanû ma da xo pay xo yardım kên. O îna. Mesela zimistûn iz mesela îna şîn loqontûn çî xebitîyên yanî. Ez çi zono? Zaf ê înşaatçî, yanî genelde înşaatçî. Wele mekteb ma wen, yanî az çok ma şî. Mekteb zerre dewê ma çinî bi. En çevre dewin ma pîyorê yê Musî şîn mekteb. O ma şîn hefta sonî ma amên kî o taşımacılık eğitim çî tuwe çinî ya. Ma ling şîn, ling umên, yanî ma ponc roj uca, ma pazartesi şîn ra cum'e zik şûn ma umên goya. O wexto îtya ra ma kên rê vetin şêrî mekteb, ma roj pazartesi sêr sibê ma îtya ra vecîyên. Ma şîn rasên Musî şûn. Ma yo roj oda kevî. Ya yo roj ma nişîn mekteb. Ti vaj ma bişîn zi ma şîn a. Ma qicî ma kên rê têna ma zik nişîn ma kê kên ma zerrina na to ya şîn. Ma şîn baxçu sayı çî ma diznên. Ma nişîn. O ma şîn zaten hîrê roj ma uca, roj cum'e no hênê ma gun tepîya bumên ya. O eno ma sêr sibê vecîyên. Ma hîn ço ders nişîn, o heyecan la ma vat ma şîn kî, ma îna qayîl bişî kî, ma şî daya xo bay xo vîn. Ma qic qîtale kî. Ma hênê roj cum'e ma ders nişîn, sêr sibê ma kotin cehde umên kî. O yanî ortaokul ma, hatta heşt ser ma qedna. Yanî ma hefte de pîyorê yi ponc roj şîn mekteb, ma tim hîrê roj. O, wele, ey ser herhalde ma binê tepîya mên. Yanî qic şer şî lîse hol qezenc ke, çî hol qezenc ke. Ma pîyorîna ma tuwe qezenc nike, o lîse ez ma şî kume lîse. terk ya, unya tuwên niben yanî. Ez çi zon, herhalde en gurun ma ser ma binê tepîya mê.